Ia, viia le Alii, moni, faafetai ua tatou mafuta foi ma talatalanoa i lenei uluai aso o galuega ma feau o lenei vaiaso. Faatalofa atu i le Susuga Atavai, malo le usu. Morning, sir. Tai, ia, talitonu talanoaina foi i tatou polokalame i nai vaiaso tuanai e taua ua fai lava se tele o le, o le lā. Lea la e taua pe mafai ona e saunoa mai faamolemole Galumalemana o lo o ua mamago ai le tele o tatou fanua i Samoa faamolemole. O le tulaga lena, afai tou te malaga mai nei, sorry, ua tautia Tavai ma le tulaga lea i ai, a, ua egaega, ua mago le mutia, a, o le palapala ua matua maveve foi lea ua matutu. Fai si umi o la, leai ni timuga. O le mea foi lea ua mafua ai le aumai e le Pulega foi o le Fuimu ma Faalavelave Faafuasei fautuaga i le atunuu ina ia latou nofo uta i ai, i le soona faia o afi foi nei, e mafua ai ni mu e le tatau ona tupu. A tulaga lena, ou te manatua foi nisi o tausaga ua mavae sa malosi ai foi tulaga i lugala ma ua mago ai le vao, tele o togavao e o tagata susunu. Ia, ae pei foi lele e pei e taaalo i ai, ia, a o le pisi ai o le taavale fuimu. Ia, ona oo loa lea ina i ai se mu foi lea e tatau ona ona faanatinati i ai pei o mu o fale. Ia, la ua mua ona e fui mu o togavao. O le tulaga la lea i ai, aua e mafai foi ona molia ai le tagata i lona faia o se mu faapea. A o le tulaga lena i le vaaiga lea i ai nei le tatou atunuu. Tailo i ai i nisi afioaga i tua atu, a o nei lava ia i le talafatai o Apia, o matua matautia le mago o le vao lea ua i ai. Malo, faafetai. Se i tatou talanoa foi i le itu lea e pei ona i ai le tatou vaa foi lea le Foto Samoa 2. O le a se isi fuafuaga ua i ai i le taimi lenei mo le, mo se, po ua i ai se isi vaa foi ua faapena ona fuafuaina mo le soitulaga i le vaa lena a tatou sa i ai? Ia, o le tatou vaa lea o le Foto Samoa 2, manatua foi vaa nei Tavai, e tele o vaa nei pei tai pei o fausaga o le vaa foi lea muamua lea na ave ai taavale na aumai o Limulimutau, a. E i ai la le vaa lea o le Foto Samoa, ia e tele lava ina feaveai ai mo mea uta, ia ma ave ai foi ia tatou suauu ma penisini i tatou motu i Savaii. Lea foi e masani lava ona togi pau mai e le Malo o Amerika Samoa e faia malaga e lau ai uta i o i Manua. A fai si umi ua 27 tausaga ea pe a le umi o le ona faaaoga le tatou vaa lea. O la la e lisi atu e se kamupani foi i i Amerika Samoa mo a latou foi malaga uta i le vao Tutuila ma Manua. A o lea la ua tapena le Malo e faatino ia se fuafuaga foi e toe fau ai se isi vaa fou e suiai le tatou Fotu Samoa 2. Se isi tulaga lelei, ae matau atu foi, a aumai le vaa, ou te iloa te vaa o le fausaga lea, e leai ni pasese e ave i gauta. Ok, lelei. E le o iloa po o le a le umi, faatalitali ai lea mo lea suiga? Ia pei e 16 masina pe a lau vaavaai atu i ai. E fau ai le vaa, aua o lea e fau i le atunuu o Malaysia, ia le vaa lea. Pe iloa foi la na maua ai le Minisita o le Kamupani Vaa ma le Faalapotopotoga Vaa o Samoa lea e feagai ma tatou galuega tetele e faatino foi tulaga masani i le sainiga o pepa ma vaega faapena e faamautu ai le galuega lea. Ae ou te iloa, tasi le afa pe 16 pe a masina lea e fau ai le vaa. Ou te iloa e tatau ona maua mai lava e le i uma le tausaga fou. Oh, ok. So, o ai la se isi vaa fesoasoani mo femalagaaiga ia le va o le Mulifanua ma Salelologa faamolemole mo le taimi lenei ia. O le o tatou vaa la lea o le Fotu Samoa 2 la e faailoa mai o la e lisi atu e le kamupani lea o le Silver Group i Amerika Samoa. A o la e i ai a tatou vaa o le MV 40, vaa na lea e fai malaga e le i aumai lava le tatou vaa foi nei o le Lady Samoa 3, a lea e ave e toe e toso ma fausia isi vaega. Lea la ou te iloa o lea e fai ma alu ma alu le tatou vaa lea o Lady Samoa 4 lea e fai malaga i le va o tatou ma Tutuila. E fesoasoani foi lea e lau ia pasese foi ma taavale i le va o tatou ma i malaga ia i le va o Mulifanua ma Salelologa. Vaiaso foi lea na tea nei sa matou atu sa faaaoga ai le tatou Lady Samoa 4 e faia malaga ia i le va o motu. A lelei, o le a se vaaiga lelei le atunuu i le faamanatuina o le 100 tausaga o le lakapi a Samoa, faamolemole? Ia, ona po lea sa ananafi le afiafi lea na fai ai le sauniga lotu i ina i le malumalu foi o le Ekalesia Katoliko i le afioaga o Lepea. Matau atu i ai foi i ata sa faapena ona vaavaai atu i ai. O tele lava ia foi o le tatou Malo sa auai, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo sa i ai i le sauniga lea. Ae ou te iloa o taeao lea e faapea e fai ai le savali i le taulaga. Le o le a savavali ai i latou uma lava 1924 e oo mai i le taimi lenei, i latou foi sa o la e soifua pea, le a auai i le savali lea. Ia ma o latou foi lea o lea e faamoemoe e fai ai le sauniga foi o le capping pei ni faailoga taualoa. E amanaia ai le sao o ia foi tamalii failauga o le tatou atunuu i le taaloga lakapi. Ou te vaavaai atu foi i le aso ananafi i nisi o faasalalauga. E au lava i le 400 tagata ia e faasalalau mai i latou na o lea e fuafua faatino i ai ia le faaaloalo. O la foi la e ave le faatalaula a le lakapi Samoa i o tatou aiga i nei ma atunuu i fafo, afai o latou silafia o i ai nisi o latou tauaiga sa i totonu o le tatou Manu Samoa ma le atinae o le lakapi, faailoa mai e tatau ona maua le faailoga taualoa lea. Ia, ia. Lelei, ia, a o alo mo lena foi e faamoemoe le manuia le taumafaiga o le tatou Manu Samoa. O le a se vaaiga nei i le atunuu foi le manuia le taumafaiga o le tatou Manu Samoa? Ia, e pei o le tulaga lena i le taaloga foi a si a tatou au ma le au a Fiti, a. Ia, fai lava si e malolosi uma au i lau au vaavaai atu i le afa muamua o le taaloga, a. Aua o lea e ta le malologa la e 16 tatou, 15 Fiti. Ae pei la o le afa lona lua, ia, lea na matua tatou vaavaai ai i le alu a Fiti e le i alu solomuli, alu moku lava. Ioe, ia e ui o lea, ia, o le 100, 400 ai lea na tatou taaalo ma Fiti. E afua i le 100 tausaga lea ua atoa le lakapi i le tatou atunuu. A lea e fai mai faamaumauga, na muamua lava solisoli kapolegi Fiti i le taaloga lakapi. Ia taimi foi lenei o pulega a Peretania i lena motu o le Pasefika, na avatu ai le taaloga i o. Ia o tatou lava ia tulaga foi lea i faamaumauga i le tulaga i le taaloga faava-o-Malo e ai Toga ma Fiti. O le 1924 lea na tatou taaalo ai ma au le Atua. Malo faafetai lau Afioga Galumalemana lau tautua mo le atunuu. Tatou tala amata mai Samoa le tala valu i le taeao nei. Aumaia po o a nai vaega ua e tapena i ai faamolemole. O lea ua faatonu e le Faamasinoga le tatou Malo e totogi le 50,000 tala o pili aloaia mo sa finauina foi ia le mataupu foi lenei i le su po o le talosaga foi a le sa avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. 115 miliona tala le tau atoa na toe fausia ai o tatou auala tele lea amata atu i le afioaga o Saina i Faleata seia paia o i le nofoaga o i ai le tatou malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. O lea la ua tatala le galuega lena, masalo taimi foi sa malaga mai ai nisi sa molimauina ia le tele o masini mamafa foi sa faia le galuega, o lea ua maea ma na tatala aloaia le faaiuga o le vaiaso. Ua foai le Malo Agalelei o Iapani loli fuimu e 4 mo le auaunaga foi a le fuimu ma galuega i taimi o faalavelave faafuasei. Ia ma le isi foai la lea o le taavale mo le Matagaluega o Soifua Maloloina, faapitoa lava le taavale lea i le togafitia o tatou nifo po o oloa. O lea ua i ai se talosaga i le afioaga o Sapapalii, ia, i le Malo o Saina, e mafai ona latou faatupea le fausia o se latou stadium, se malae taalo i o i Sapapalii. Ia fuafuaga foi i taaloga i totonu o le afioaga, aemaise o le tatou motu i Savaii. O lea ua sola uma Savaii ma le manumalo taitoafitu a le Mataniu Feagai ma le Asa, Sapapalii i le faaiuga o le vaiaso Tavai. Manaia. Malo. Faafetai tele mo lenei taeao ma le amataga o le vaiaso. Tatou polokalame lau Afioga Galumalemana, manuia faiva o lenei aso, manuia foi le amataga o lenei vaiaso fou. Ia, tatou faapena ia, manuia foi galuega amata o le vaiaso o lena itu. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tagavaia Tipio Tagavaia, ma tatou talanoaga o lenei foi taeao ma le amataga o le vaiaso, na ua avatu tatou headlines faalauaitele, ia tatou tala fou pe a tala valu i le taeao nei o Tala Mai Samoa. Tautua Radio Samoa 15, 93 mo.